Örümcenin kazakları. Bağdangül Gıminhan kızı. Ауылдан қимылдары жылдам жандар, мекендеп шуғаланы тұрған жандар, қарамай қалтадағы жоқ тиынға бас қосып сауық сайран құрған жандар, қаладан кәсіп көзін ашамыз деп ауылға қайтпай белін буған жандар, арманын жалықпастан қуған жандар, әр күні таң атпастан тұрған жандар, еңбекақы жетіспей айдан айға үйақысын бере алмай жынданғандар, шаршаудың не екенін ұқпайтындар, күніне 4-5 сағат ұйықтайтындар, бірде тоқ, бірде аш боп жүрсе дағы қиындықтан бір сәтке бұқпайтындар, ұйғырдың палауы мен мәнтісін деп дүнгеннің ләңманынан шықпайтындар, ақшаны өлемдеуді білетіндер, автобустан ғалып жүретіндер, ауыл жаққа білдірмей хал жағдайын бар жақсыны үстіне ілетіндер, көп жапа, шектім ойбай демейтіндер, бір-бірін қолдап, қорғап жебейтіндер, су сайын қорегетіп қысы жазы жылына толық соғым жемейтіндер, үнем деп телефонға бұрмайтындар, бос іске әркез мойын бұрмайтындар, қарбалас деген атты жамылып ап, ауылда бір күн артық тұрмайтындар, еңбектен алаласын алатындар, үніне әр ұлттардың салатындар, мейманына мал соймас еті де жоқ, тауық беріп құтыла салатындар, демалып андасанда өз ауылына саяхаттап, қызықтап баратындар, жаңалыққа алдымен еретіндер, көн серттесе қалмастан келетіндер, қонақ келсе күтіп ап қуанышпен қолда бардың барлығын беретіндер, күнде жеп, күнде тапқан нәпақасын Құдайдың береріне сенетіндер, қаланың қуысына қанық жандар, мақсаты нысанасы анық жандар, тер төгіп, еңбек етіп, жанын салып, қазақты әр саладан танытқандар, автобуста көп тұрып тыныққандар, кептелістен пайдалып шыныққандар, қыр сырын әр кәсіптің толық біліп, ғылым, білім мол алып құныққандар, дәйкөмен жаңа кәсіп бастағандар, қарыз қузап келсере саспағандар, мақтаныш боп ауылда ел жұртына ата-ананың үмітін ақтағандар, көрсе де қандай сынақ қандай сынды халқының абыройын сақтағандар, ауыл жағын аңсап жүрген, әр күндері шаршап жүрген, болдырғанға қарамастан еңбектеніп жансап жүрген, кім десеңіз мұның бәрі қазағымның қызылдары, жат қаладан қоныс алған бозбала мен сұлулары, ауыл жақтан келген кеше бекіместен буындары, қатаң қала қыстаса да болған емес суынғаны, кім десеңіз мұның бәрі қазағымның қызылдары, тайынша мініп қозы баққан, ит талаты бырылдатқан, ағаш таяқ атқып мініп ауыл төсін шуылдатқан, мұның бәрі, мұның бәрі ауылдың боқмұрындары, сан жағынан азақ бәрі, көрмеген ақ азаптары, халқымызға жаққан ісі Үрімжінің қазақтары, алашымның мақтанышы Үрімжінің қазақтары, ұлтымыздың дара легі Үрімжінің қазақтары, жақсылықтың жаңа лебі Үрімжінің қазақтары, дұшпан жылап дос сүйінген Үрімжінің қазақтары, қазағым деп көп күйінген Үрімжінің қазақтары, мықты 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 біздің Үрімжінің қазақтары, алға алға жаса мәңгі Үрімжінің қазақтары, Үрімжінің қазақтары. Өлеңді оқыған Сауырбек Бақытбекұлы. Сахарун хат текшесі ұсынады.